Já, komið sæl og verið velkominn í hátíðisviðtal markaðarins hér á Stöð 2. Hann sérstjórnar hjá mér, hann Skarphéðinn Berg Steinarsson, forstjóri Landeigg Property, veistu velkominn. Takk. Byrjaðu bara á að útskýra fyrir okkur, hvað Landeigg? Landeigg félag sem var til við samruna Stoða, fasteignafélagsins Stoða og Keops AS í Danmörku. Stoði fór í yfirtöku tilboð síðast ári á Keops sem var skráð í kauphöllina í Danmörku. Og í kjölfarið var til þetta félag sem er eitt stærsta fasteignafélag á Norðurlöndum með fasteignarekstur í Svíþjóð, Danmörku, Finnlandi og á Íslandi auk þess að vera í ýmsir annarri starfsemi sem tengd fasteign. Mm. Hvar eru þið aðallega? Hvar eru flestar fasteignirnar ykkar? Stærsti hlutin af okkar eignum í Svíþjóð. Það yfirlega helmingurinn af okkar eignum í Svíþjóð og við erum þannig stærsti fasteignaeigandi í Svíþjóð og stór þáttakandi á sænsku fasteignamarkaði. Síðan álíka stór hluti á Íslandi og í Danmörku og svo er minnstur hluti í Finnlandi. Já. Þannig að hérna, þetta nokkuð dreift og hérna, en Svíþjóð okkar stærsti markaður. Já, hvers vegna þar? Ég, það var þannig að Keops átti nokkuð stórt fasteignasafn í Svíþjóð. Keops var sem sagt með fasteignin í Svíþjóð, Danmörku og Finnlandi. Stoði voru með fasteignar á Íslandi og í Danmörku og hérna langstærsti hlutin af fasteignasafni Keops var í Svíþjóð og við sem sagt yfirtókum það. Mm. Og í fermetrum erum við stærsta fasteignafélag á Norðurlöndum. Við erum held ég einn af þremur stærstu fasteignafélagum starfandi í Svíþjóð þannig að þetta er félag af umtalsverðri stærð. Mm. Auk þess að vera eitt af stærstu fyrirtækjum hér á landi. Ja. Allir okkar efnahagsreikningur sé ekki að stærri næstur eftir bönkunum. Mm. Með hversu marga fermetra eru þið? 2,7 miljónir fermetra. Það eru 40 kringlur. Já. Nú hefur fasteignaverð verið að lækka mikið bæði í Danmörku og Svíþjóð þar sem þeir eru þeir mitt stórir. Menn spá miklu hruni á fasteignamarkaði hvað verð varðar. Þetta lítur að valda ykkur áhyggjum. Nei, þarna mikilvægt að gera grundvallar, það er grundvallar munur á íbúðarhúsamarkaði og atvinnuhúsnæðismarkaði. Við erum eingöngu í atvinnuhúsnæði. Og hérna þessi spá lækkun, hvort að menn kjósa kalla hrun eða ekki, ég held að segja ekki hrun, en lækkun á fasteignaverði á fyrst og næst við á íbúðarhúsnæðismarkaði og eingöngu við á íbúðarhúsnæðismarkaði. Verð á fasteignum á því svæði sem við erum starfandi á hefur ekki verið að lækka, það er ekki heldur verið að hækka, en það er nokkuð einn stað í stað. Í Danmörku er ennþá talsvert líflegur markaður með atvinnuhúsnæði þó að það sé umtalsverð lækkun á íbúðarhúsnæðismarkaði. Þannig að það er grundallar munur þarna á. Nú vitum við svo sem ekki hvað gerast á næstu misserum með atvinnuhúsnæði en við gerum ekki ráð fyrir að það verði umtalsverð lækkun. Þannig að það er allt önnur lögmál í atvinnuhúsnæði heldur en íbúðarhúsnæði. Þannig að við erum ekki á íbúðarhúsnæðismarkaði og ætlum okkur ekki að vera þar. Þá hljóta sömu lögmál að gilda fasteignasala hafa verið að tala það að leigjendamarkaður muni og verð á leigu muni hækka, þar að segja á íbúðarhúsnæði, þá mun það örugglega ekki gerast í þessu markaði sem þeir eru. Ég á atvinnuhúsnæðismarkaði miklu meiri stöðugleiki heldur en íbúðarhúsnæðismarkaði. Það sem gildir fyrst og fremst um þróun á verði á atvinnuhúsnæði eru staðsetningar, eru leigutakar og styrkur eigandans og þetta er allt í góðu lagi hjá okkur. Við höfum marga mjög góða leigutaka. Hverjir eru að leigja af ykkur? Er þetta opinberir aðilar eða er þetta einkafyrirtæki? Það er mjög dreift. Okkar stærsti leigutaki er sænska ríkið og við teljum það að vera mjög öruggan leigutaka. Síðan erum við með stóra leigutaka í smásöluverslun, í sveitafélög, í Svíþjóð, í Danmörku, stór fyrirtæki, stór alþjóðleg fyrirtæki. Næst á eftir sænska ríkinu í Svíþjóð eru stór alþjóðleg fyrirtæki eins og Telia Sonera, Ericsson og bankar. Þannig að það er mjög öflugur öflugur leigutaka sem eru með. Já. Mínar heimildir segja mér að þið hafi verið og séu undirbúa sölu á fjölmörgum fasteignum. Er það rétt? Það er ekki rétt. Eins og svona félag eins og okkar að er á hverjum tíma að kaupa og selja. Við erum
okkar sérhæfni liggur í því að fylla hús af góðum leigutökum og stundum ákveðum við eiga fasteignar áfram í öðrum tilfellum ákveðum að selja. Við seldum nýlega fasteignarsafn sem áttum í Svíþjóð, fasteignir fyrir milljarð sænskar og þá er eignir sem að við vorum búin að fylla góðan leigutökum ákveðum að selja því að þannig innleysnum við hagnað. Sem er hluti af þeirri starfsemi sem við erum í. Við munum halda áfram að selja eignir alveg eins og við munum halda áfram að kaupa. Mm. Þannig að það er en umtalsverð sala er ekki það er ekki það að ræði hjá okkur. Nei. Það gengur ekkert ofsalega vel í heiminum í dag. Það kreppa á mörgum stöðum vilja menn meina. Og hvernig gengur þá til dæmis að fjármagna fyrirtæki eins og ykkur og hvernig gengur að kynna fyrir erlendum bönkum sem að sjá að þið eru í dag hluti af og inn í FL grúpp fyrirtæki sem tapaði 67 milljörðum í fyrra og lítur út fyrir að þeir sé að tapa 45 milljörðum bara á fyrsta ársfjórðungi í ár. Ekkert erfitt að kynna fyrirtæki og fá lán verandi undir þessu fyrirtæki og í þessu árferði sem við erum núna í? Sko það er náttúrulega sko þrengir að hjá öllum fyrirtækjum sem eru að taka lán. Þannig að ég meina það þarf svo sem við geta fara neitt nánar út í það. Okkur gengur hins vegar ágætlega að fjármagna okkur. Við erum með það breiðan áhættugrunn. Við höfum verið í langtíma viðskiptasambandi við fjölmarga banka, alþjóðlega banka. Okkar stærstu bankar sem að við erum viðskiptum við eru breskir og þýskir. Við erum líka í viðskiptum við íslenska banka og það sem að þessi banka líta fyrst og fremst til, það er fasteignir sem þeir eru á fjármagna, það er reksturinn okkar, það er áhættugrunnurinn og það allt saman. Þeir eru sjálfsögðu ekki að fjármagna okkar hluthafa. Þannig að hérna það hefur fyrst og fremst verið það sem að hefur litið til. Já, það getur nú ekki hjálpað að vera undir FL. Nei, hins vegar sko hérna það sem er erfiðara í því sambandi, það er að kynna reikning sem er með íslenskum krónum. Að okkur er skylt að færa okkar reikninga í íslenskum krónum. Og það er það sem er erfiðast fyrir okkur að kynna varandi fyrirtæki þegar við erum að ræða okkar banka. Það er að sýna þeim reikninga í íslenskum krónum því að þeir botna ekki í þessu gjaldmiðli. Mm-hmm. Það er náttúrulega eitt mál en sérðu eftir að og sjáuði eftir að hafa sett landeign í FL. Það er ekki mitt ákvað, það er hluthafan ákvað hvernig þeir haga sínum mál. En þú sem forstjóri félagsins að þá er þetta hefði að vera auðveldara fyrir okkur að vera standa utan við það fyrirtæki. Við höfum átt mjög gott samstarf við FL eftir að FL var hluthafi í félaginu og þannig að ég hef ekkert neitt út á það að setja. En hefði ekki verið auðveldara að vera utan við fyrirtæki? Sko, danskir fjölmiðlar, þeir fóru offari í desember þegar þessi viðskipti áttu sér stað. Og það var hérna það voru óþægindi kringum það við tókumst á þau vandamál og höfum leyst þau en sko allt sem viðkemur svona umróti í íslensku viðskiptalífi skila sér í fjölmiðlum í útlöndum og það getur stundum verið dálítið erfitt. Já. Þannig að þið hafið samt ekkert fundið fyrir því að það sé erfiðara fjármagna fyrirtæki eða fá lán verandi inn í þessu fyrirtæki? Ekki okkar langtíma fjármagnum, það hefur ekki, við hefum ekki voru varð við það. Það er frekar skammtíma fjármagnum og fyrst og fremst verkefna fjármagnum tengdum þróunarverkefnum en það er óverulegur hluti af okkar starfsemi. Þið hafið gefið til kynna og ég raun bara sagt að þið munuð skrá landeign á markað eitt og sér, mun það gerast og hvar er það? Sko, þegar við fórum í yfirtökun á KEOPS og síðast árið þá var því líst yfir að sameinafélagið hygðist fara á markað og það var unnið að því og við hefum getað gert það og hefum getað verið búin að því ef að markaðsaðstæður hefur verið réttar. Það sé það hver maður að það hefur ekki viðrað til þess. Mm-hmm. Við erum tilbúin til þess að gera það þegar aðstæður eru hentugar. Mm. Þannig að það hefur verið ákvörðun stjórnarfélagsins að fresta því. Já, til hvers langs tíma? Það er bara þar til að markaðsaðstæður eru heppilega fyrir skráningu. Hvar er þið það? Já, við gerðum ráð fyrir því að þegar við vorum undirbúið þessa skráningu í haust þá gerðum við ráð fyrir því að það er því á Íslandi, í kauphöllinni hér. Já. Það er hins vegar ekkit svo sem sjálfgefa að það er því og þegar það kemur að skráningu næst, hvort að það verði hér eða annars staðar. Ég meina það
kann að vera áhugavert að skrá svona félag til dæmis í kauphöllinni í Stokkólmi. Mm. Það sem að löng hefð fyrir svona félagum og mikið af alþjóðlegum fjárfestum sem að líta til svona félaga. Já. Hversu, og var hagnaður af Landeyk fyrra? Já, hagnaður af Landeyk var, hann var ekki eins mikill eins og við stemdum að og það tekur fyrst og smið af aðstæðum á markaði. Mm. Okkar félag gengur út á það bæði að reka eignir og að hagnast á þeirri, svona, þeirri markastróun sem á fasteignum mm. og það skilaði sér ekki með þeim hætti sem við vonast til. En það var hagnaður? Það var hagnaður. Hversu mikill? Það var, hagnaður var á milli 2 og 3 milljarðar. Það er ekki alls slæmt? Það er ekki alls slæmt og ef að tekið er frá svona einskiptis kostnaður sem að tengdist hérna því sem að verið er að breyta í tengslum við yfirtökuna þá hagnað vel á 7 milljarð þannig að afkoman er hérna hún er viðunandi klárlega viðunandi ljósa aðstanna. Mm. Hvernig verður hún í ár? Já, ég vona hún verði ekki lakari eins og að þá svona aðstæður á markaði eru félagi eins og okkar hérna erfiðar. Mm-hmm. Við tökumst á við þær og hérna við vitum ekki hvernig þróun á fasteignum verður. Mm-hmm. Ef það verður lækkun á fasteignum verður þá kemur það fram í okkar afkomu. Hluti af okkar rekstri eru verðbreytingar á fasteignum. Þannig að hins vegar að þá varandi okkar sko, svona daglega rekstur að þá er hann í góðu lagi. Við erum trausta leigutaka og hérna hinn daglega rekstur er nokkuð góðu lagi. Já. Hver svona framtíð Landeyk? Eru þið eitthvað að fjárfesta í dag eða eru þið bara að huga að eignum sem þið eigið? Við erum fyrst og fremst að huga að eignum sem við eigum og hvernig við getum unnið meira með þær. Ég meina það eru í svona stóru eignasafni eru fullt af tækifærum til þess að breyta og bæta og bregðast við breyttum þörfum okkar leigutaka. Ég meina við erum þjónustufyrirtæki að því leita að við erum að bregðast við þeim tækifærum sem eru í eignasafninu. Og það er það sem við erum að gera og munum einbeitt okkur að á þessu ári, það er að vinna betur úr því sem við höfum. Já, en hvert leitið þið svona í framtíðinni? Eru menn að fara austur eða? Ég, sko, við erum að fylgjast með fasteignamarkaði í nokkrum löndum sem við erum ekki starfandi í. Við erum hvað þá aðalega? Við erum náttúrulega, það er Norðurland sem við erum ekki starfandi í Noregur, það erum við fylgst með. Við erum að fylgjast með öðru nálægu löndum eins og Þýskalandi, Baltnesku ríkjónum og fleiri löndum. Já. Ekki framtíðin í Rússlandi, Indlandi, Kína og alls þar þarna? Já, sko í okkar tilfelli að þá verðum við að gæta að áhættunni. Mm-hmm. Og það er miklu meiri áhætta í fasteignum í þessum löndum í Kína og Rússlandi og, mm-hmm. og hvað þetta heitir. Þessi lönd, við erum ekki í því. Nákvæmlega. Þannig að þú ert bjartsýnn samt fyrir framtíðina? Já, ég er mjög bjartsýnn og engin ástæða til að vera annað. Við munum hérna, komast út úr þessu öldróti sem hérna, og vera með enn sterkara fyrirtæki eftir. Skarphéðinn, takk hérlega fyrir komuna. Takk. Sem þá gott ég minna á hátíðisviðtali sem verður aftur næstkomandi föstudag verði sæl.